Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni October ni 17, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Matupi khuapi bom an thlak lala. MRO CDF Matupi in Matupi peng tlawng committee ṭhenkhat an kai. Ralhrang pawl vanzam bom thlaknak in thla thum le hrek sungah mipi menmen 288 an thi. Number 12 ralkap training tlawng ihsin ralkap thar pali an tlan ih mipi ralkap an rak pan. AA in camp an la bet lala thei. Kalaymyo ah drug man a kai. Mai rualpi kap thattu CNA ralkap pakhat cu ralhrang pawl hnenah pe aw. Ukraine in bomnak ṭha tuk an dong men thei, tiah US Defense Minister in a sim, timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang in Matupi khuapi bom an thlak lala. Chin ramkulh thlanglam Matupi khuapi cu ralkap council in October ni 16 ah vanzam in bom an thlak lala, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Ralkap council in raldohnak vanzam hmangin Matupi khuapi sung Natala tlawng ah bom veihnih an thlak. Khuasungmi pawl cun thi le hliamtuar an um an ti nain felfai tein thuhla thei a si hrih lo. Hi thu thawn pehpar in MRO CDF Matupi lam khal in thusuah zianghman an tuah lo ruangah thi le hliamtuar um zat felfai tein thei a theih lo, tiah thuthang hram cun a sim. Ralkap council pawl hin October ni 10 zan khalah Matupi khuapi ah bom an thlak zo ih thi le hliamtuar an um. October thla sungah Chin ramkulh sung ih Mindat, Matupi le Hakha peng pawl ah doawknak zianghman um loin ralkap council in raldohnak vanzam hmangin bom an thlak hrim ruangah nauhak pawl thi le hliamtuar tampi an um, tiah theih si. MRO CDF Matupi in Matupi peng tlawng committee ṭhenkhat an kai. Chin ramkulh Matupi peng tlawng committee ṭhenkhat pawl cu MRO CDF Matupi in tini sun ah an kai, tiah thuhla theitu in a sim. October ni 15 zingah CDF Matupi in Matupi peng tlawng committee pawl cu an inn tiangah an ra hawl ih cumi hnuah an zung ih ta an hruai. An sungte pawl khal in an kaihnak san an thei lo, tiah thuhla theitu cun a sim. Matupi peng tlawng committee cu ralkap council in rampi thuneihnak an lon hnu ihsin CDM vuanṭhan pawl thawn an dinmi a si. NUG cozah fimzirnak zung thlun in Matupi peng fimzirnak cu 2021 November thla in an thawk ih tuisun ni tiang fehpi rero lai an si. MRO CDF Matupi in tlawngta pawl le siasiama pawl cu lo thei loin ralkap an ṭuanter ih biak aw dingin an dilnak khal zianghman ah an siar lo. 2025 April ni 10 ihsin CDF Matupi Brigade 1 cu MRO tiin an ding ih cumi hnu ihsin dothlengnak sual vetu department dang pawl vuanṭhan pawl parah ramri lan in uk thluh an tum, tiah Matupi peng tlawng committee cun September ni 8 ah khan thu an suah zo. Ralhrang pawl vanzam bom thlaknak in thla thum le hrek sungah mipi menmen 288 an thi. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap council pawl in an hrilawknak ding a nai tuk thlang ruangah mipi pawl hmuibat in vanzam bom thlaknak nasa tuk in an tuah ih thla thum le hrek sungah mipi menmen 288 an thi zo, tiah ramkhel thawngtla pawl bawmtu AAPP in thu an suah. July ni 1 ihsin October ni 15 tiang thla thum le hrek sungah ralkap council pawl vanzam bom thlaknak in mipa 119 le nunau 169, an zaten minung 288 an thi ih an hmin pawl khal kan nemhnget thluh thei. Nunnak liamtu pawl ah fimzirnak department ihsin minung 30 an tel. Sakai ramṭhen ah mithi an tam bik ih minung 91 an thi. A sangtu cu Rakhine ramkulh a si ih minung 37 an thi. Ralkap Council in 2021 ih rampi thuneihnak an lon ihsin tuikum October ni 15 tiang Ralkap Council le an tirhkah pawl kut tuar in nunnak liamtu pawl hi democracy sualtu le mipi menmen kom in 7378 an kim zo. Himi data pawl cu AAPP in an ban cin tawk cazin an lakmi pawl an si ih a tak ram ah hi hnak hman in a tam men thei, tiah AAPP cun an sim. Ralkap Council pawl in October ni 13 ah khan Chin ramkulh Hakha peng Vanha khua Suakthon tlawng in bom an thlak ih tlawngta pahnih an thi. Number 12 ralkap training tlawng ihsin ralkap thar pali an tlan ih mipi ralkap an rak pan. Tanintai ramṭhen Palaw peng ih um number 12 ralkap training tlawng ihsin ralkap thar pali an tlan ih KNLA Brigade 4, Battalion 7 KNDO hnenah an lut, tiah KNU in thu an suah. October ni 5 ah khan ralkap council ih number 12 ralkap training tlawng ihsin ralkap thar pathum le October ni 8 ah khan ralkap thar pakhat an tlan ih KNDO hnenah an lut. An pali in ralkap council in lo thei lo ih an kaimi ralkap thar an si ih training an kai lai ra tlansuak an si ruangah ralthuam an keng thei lo. Ralkap council in lo thei lo in an kai ih ralkap an ṭuantermi ralkap thar pawl dinhmun in mai kiangkap ih um dothlengnak sualtu pawl hnenah ralthuam thlak in pe aw zangzang uh, tiah KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. AA in camp an la bet lala thei. Paku ramṭhen Panṭawng peng Pakankui khua kiang ralkap commission ih puai 666 camp an lak fel ngah thu Arakan Army AA ralkap pawl in thu an than. Pakankui khuasak lam KM 9 hrawng ih ummi ralkap commission pawl ih puai 666 camp cu kan dung October ni 14 sun hnuah ziangkim an lak ngahmi a si. Arakan Army AA ralkap pawl in himi camp cu zinglam ah beipi an thlak ih nazi 3 sung kap hnih an kah hnu camp zaten an lakmi a si. Himi camp lak do-awknak sungah ralkap commission ralhrang ṭhenkhat le ralthuam thilri pawl an laksak ih hleiah do-awknak sungah AA ralkap lam khal in thi le hliamtuar an um ve, tiah an tarlang. Cuih tlunah Sittwe khuapi kiangkap khalah ralthuampi drone pawl thawn kap hnih do-awknak nasa tukin a suak. Nazi Kambiuha camp khal ziangkim lak a si theinak dingah a tang laimi camp te pawl beipi kan thlak rero lai. Ralthuam thlak in surrender tu pawl khal ralkai dan vek tein ṭha tein kan zohkhen, tiah AA ralkap pawl in an sim. Ralkap commission pawl cun tui an hlo rero zomi an camp pawl, an battalion hmunpi pawl, division hmunpi pawl telin khuapi ṭhenkhat pawl cu hlo nawn lo dingah beipi thlaknak le rak kham awknak ding pawl hmun tin ih an tuah vekin AA ralkap pawl thawn khal kap hnih nitin deuhthaw in kah awknak a suak. October ni 15 zanlam nazi 3 le minit 55 hrawng khalah EOT ramṭhen Yici peng Setset Yu khua kiangah kap hnih kah awknak suak, tiah AA Infodex in an tarlang. Kalaymyo ah datsi man a kai. Sagaing ramṭhen Lairawn Kalay khuapi ah datsi man a kai ih liter 1 ah 8000 tiang a thleng zo, tiah Kalay um pawl in Zalen Media an sim. Ruahpi a tam tuk ruangah Mahamyai lamzin ah datsi phur mawtaw pawl an tang ih datsi man a kainak san a si. A hlan ahcun datsi liter 1 6000 a si nain October thla zarh hnihnak ihsi cun 8000 ah a kai. Datsi man a kainak rei hrih lo, liter 1 8000 in kan lei, lamzin a pih ruangah a si, lei ding cu a um lai. Ruahpi a mal ih lamzin a ro deuh hnu lawngah datsi phur pawl an lut thei lai ding. Datsi le diesel pawl hi man tlak ngaingai a nei lo, a kai lam lawnglawng a si. A tlangpi thu in liter 1 ah 6000 a man ringring, tiah Kalay ummi pakhat cun a sim. Tuvekin datsi man a kai tuk ruangah motorcycle ringin ei hawltu pawl cu harsatnak an ton phah. A hlan khalah lamzin a siat tuk ruangah Kalay khuapi ah datsi a cem phahphah ṭheu ih liter 1 ah 10000 tiang rak thleng zo. Mairualpi kap thattu CNA ralkap pakhat cu ralhrang pawl hnenah pe aw. Kan dung October ni 11 ih Sagaing ramṭhen Tamu peng Panta khua sungah zuri in Mairualpi le Mairualpi kap thattu CNA ralkap cu kai dingin an hawl rero ko nain tu ahcun ralhrang pawl kut sungih a pek awk zo thu rinsan tlakmi Tamu peng sungih min lang duh lo mipi ralkap pakhat in a sim. Himi thu thawn pehpar in CNF, CNA dinpitu social media tampi ahcun ralhmai do awknak sungih thi a si tiin an tarlang nain an lakih thuhla felfai theitu mipi ralkap pawl cun do awknak sungah si loin zurit ruangih kap aw an si thu an sim. Mipi ralkap pakhat ih rel dan ahcun tuih mi that ih tlanhlotu CNA ralkap zuri pa cu Min Aung Hlaing ralhrang pawl hnenah a lut ngah zo tiin kan thei, tiah a sim. Himi mipi ralkap mah le mah kah awknak ah hin Chin ralkap pakhat a thi ih pakhat in hriamhma tuar thu theih a si. Asinain hi thu thawn pehpar in CNF, CNA lam cun mipi theihternak tuihni tiang zianghman an nei hrih lo. Ukraine in bomnak ṭha tuk an dong men thei, tiah US Defense Minister in a sim. Russia lam in raldo an cawl duh lo ih hmai an nor vivo ding a si ahcun USA le NATO pawl khal in Russia parah awm le mawi kan timi thungrulnak kan tuah ṭul ding, tiah US Defense Minister Pete Hegseth in a sim. Cumi hrangah Ukraine hnenah ralthuam ṭha zet kan pe men thei, tiah a sim. US President Donald Trump in Russia hin raldonak an cawl duh lo asile Ukraine hnenah Tomahawk missile pawl an pe ngaingai men thei ti hnu Defense Minister in tu vekin a run simmi a si. USA hin NATO sungtel pawl hnenah ralthuam a zorh ding ih Ukraine hnenah a pe hel zawngin a bawm thei. Asinain Defense Minister in a sim duhmi cu Tomahawk missile maw ziang an pe ding ti cu fiangten a rel lo. Tomahawk missile pawl hi USA ih ralthuam ṭha bik hmunhla kahnak missile pawl an si ih KM 2500 tiang duhtawk in a kap darh thei. Curuangah Ukraine in Tomahawk missile pawl an dong taktak a si ahcun Russia khualipi Moscow khuapi tiang duhtawk in an kap thei ding a si. Russia hin ramri lan in Ukraine an dohnak kum 3 lenglo rei thlang ih cuih caan sung hmuahhmuah ah Ukraine cu USA ih ralthuam bomnak ringin kham aw rero an si. NATO cun USA ihsin dollar billion 2 man ralthuam an lei ding ih Ukraine bom an tum rero a si. Cuih ralthuam thar pawl cu October thla sungah ngah thei kan beisei, tiah Ukraine in an sim. Asinain Ukraine President Zelensky cun dollar 3.5 billion man ralthuam a dil. US Defense Minister cun NATO sungtel ram pawl in Ukraine an bawm duh ngaingai a si ahcun kaa lawng in si loin a tak rori in an tuahsuak a ṭul, tiah ralrinnak khal a pe. NATO cun Ukraine ih an ṭul bikmi bomnak pawl pe dingin sungtel ram hrekkhat hrawng in thu an tiam zo, tiah NATO hotu in a sim. Tomahawk missile pawl cu Ukraine in an beisei bikmi a si ih cumi leisak ding khalin Zelensky in a dil. Asinain Tomahawk missile pawl an pek ding le pek lo ding cu Trump ih thutluknak ah a ṭhum aw ding a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.